Yeah, welcome back again, guys, to the YouTube channel Malawi Cameras. Yeah, ndeti ntuone ku Russia kuti kumene kwatani makamaka azungu aneto anthu amene walundu azungu zikamitu mpaka na Africa potopa nawonso. By the way, tikatha imeneyi I think itilowetso pano ku Pakistan komanso ku Afghanistan chifukwa anthu ambiri afunsa kuti hey, chikuchitika nchani like Pakistan police like Afghanistan pamene thupa kuyenda matsenga otani. Anyway, the next video tikhali tikulongosola za nkhani imeneyi. Komano pakatali pano tilowe ndithu ku Russia, komane Russia inapitiliza ndithu kuphwanya malamulo a NATO kuyendetsa ndege zawo warplanes, ndege zawo ndithu kuziyendetsa mu airspace ya maiko a NATO. Denmark, Estonia komanso Poland, maiko ngati amene ndithu maiko a ku Europe amene ali mu gulu lija la NATO. Ndi chifukwa choti komanso kumapulitsa Ukraine ma 16 kilometers ku border, like kufupi ndi maiko kuponya mabomba kumene kujako ndi kupulitsa ndithu mpaka na kupeza kuna kuti kumapereka chiopsezo kwa manebazi kuti mbomba atu yapulitsatuko. Ndizinzana kuti after Russia inapitiliza kupanga zimene zichazo, anaganiza kuona kuti banji tikhalenso ndi emergency meeting imene ndithu maiko awa anakhala nayo, maiko onse a NATO 32 khala pamodzi ndikukambirana. Koma by the way ukuku anakumana ndi maiko okwana 9 amene ndi mageneral ndi akuluakulu amene amazimva kuti ife ndi mabigi kwambiri. Ndi iwowa anakumananso pacha kukumana kwayambirira adakumana mu nkhani ina tilongosolaso tibwereza. Kumano kukumana anakumana apa kunalinso kukambirana mu nkhani ina. Iwowa anakambirana kuti ngasi Russia ikupitilizabe ndithu kuononga malamulo athu, kupanga violate airspace ya maiko athu, members athu a NATO, ndeti pange banji. Ndi kumene kuja akambirana kuona kuti pakapezeka ndege inaliyonse imene ya Russia ndi kumayenda mu airspace malele mlengalenga mwa maiko a NATO, maiko mamembala a NATO, Estonia yo, Poland, Armenia, maiko ngati amene osewa akunde kuti iwo akambirana kuona kuti iwo azingoshuta basi, azingopulitsa pamene pacha. Ndipo Britain, Germany yachita kunenetsa kuona kuti iyoyo ndithu ililele kwambiri kuthana ndi Russia. Iwo ndithu atero ndithu. By the way, akandika iyi ndi meeting imene ndithu anthu amene awa anakhala pasi nkumakambirana kuti tipange banji. Komano remember kuti pacha goli limene lili limapangidwa ndithu lead ndi Donald J. Trump. Ndi Donald J. Trump watiyani. Donald J. Trump nyimbo yake ndi yomwe ija pachama Donald J. Trump ali ndi mkasa, nyimbo yake imakhala bweza wana kuti ngati nkhondo iyi siyitha ndi kuti ineyo Russia tipasa ma sanctions. Nyimbo yake yomwe ija amayimba ija ngati siyitha ndi kuti Trump ali very angry kwambiri, ulusa kwambiri, and iye ndimene wanena yoncho. Koma noti kapita ku anyamataje a NATO awa, anyamata a NATO palibe samene akupanga akubwesa idea yopanga cross the line kuti tiye ndikaititseni nkhondo banji Russia. Palibe wanapanga zimenezo, koma kuti apapa ndionanga kuti tiyeni tizingophoyesa ndege tawo timene tingayende kama chani zimene zingaende nazo longo zizabwera malengalenga mwathu ndoti tizipholesa. By the way, poyamba panopa mmodzi mwa akuluakulu amene anali ku meeting imeneyi ayankhula kuona kuti meeting iyi inaliko bwinoko, komanso akambirana zakupsyako pang'ono kusiyana ndi meeting yoyambirira. Chifukwa meeting yoyambirira anakambirana izi. Iwowa ankanena kuti bwanji ifeyo timange chiwo, timange chikhoma ndithu komano chosaoneka chija. Chimene tingamange ma satellite chanza mmwambamo kuti ndege ineliyonse kaya mabomba kamadusa iwo ndithu azipangidwa captured
azimitsidwa kanako ndiku azingoyimitsidwa kubwezerwa, right? Yeah, like ibwanji tachingire tapewa amene wawa Russia. Remember that time tinkasekaso kuti Putin wazunguza kumaiko aku Europe mpaka aganizomanga chimpanda kuti tindege chanchani zisamadusa kumeneko. Komabe iyo pano this time ndithu zikuoneka zoti anthuwa akuti akambirana nako zanzeru kuti bwanji iwowa adzingoshuta basi, bwera ndegeneso kushuta basi kuti zawozo akuti ziyende bwino. Nde anafunsa tofufu kuti pamene papa this is defense khanga kuti Mungu kuziteteza nokha. Komano did you guys discuss anything regarding kupanga punish Russia? Iwana kuti yayi ifeyo izi zitupanga ndi zoyenera kuti tipange sonzoti sangayibwerere Russia nkukayikang'antha yanga limene imanena article 6.5 ya NATO kuti ukashosha umodzi ndi kuti washosha wina aliyense, washosha tonse ndi tibwera kumeneku tidzakukang'antheni. By the way, Ukraine yapempha Donald Trump kunena kuti nayonso akuti Donald Trump abwere komanso athetse nkhondo ya Ukraine komanso Russia ngati iyeyo wachitira kuthetsa nkhondo ya Russia ya Israeli komanso Gaza. By the way, kukambirana kwa Tomahawks tinanena kuti ndi mabomba atali long range missiles, mabomba atali amene Ukraine idapempha ku dziko la America kuti bwanji mutipatse mabomba amene wawa ifeyo tizigwiritsako ntchito kwathu kuno. Iwowa ndithu America yati pakadali pano nayonso ikuganiza kaye za zimenezi kuti mabombawo ipereke kapena isapereke. And pakadali pano I think it's been panapita ndo kuthamangira mwezi chipemphereni mabomba amene wawa chifukwa Ukraine ikufuna kuti ifuna izipanga strike deep into Russia. Komabe ndithu zinthu zake ndithu ndizovutirapo kwambiri chifukwa Ukraine yo payokhasinga kwanisa kupanga operate machini a Tomahawks chifukwa pazafunika zimagremoto zichapo zofunika ma-personnel anthu amene adzachokere ku America ndi amene azapanga operate zinthu zimene zizi pamene Russia idalonjeza kuti aliyense amene angakhale involved kumakhala kumaphulisa chantani kumatumiza zinthu kunoku ndiye kuti ifeyo tizambaphulisa mabombawo komanso kuphulisaso amene angatumize mabomba amenewo. Kaya kuzakhala munthu kumene kokoka kuzakhala chane kaya kuzakhala amene aliyense tizanyenya iwo azakhala target tsinzoti iwo adzapha asilikali amene aku America. Komanso warning ina inaliyo kuti mukapanga zimenezo ndi kuti tidana Russia komanso America ndi kuti tidana nethu kudana kuja basi ubale wathu usokonekera. Ndiye samuna Trump akuganiza kaye zimenezo and Trump response yake ikungonena kuti Putin athetse nkhondo akapanda kuthetsa nkhondo basi ndi pasa sanctions basi yankho nyimbo yankasa imene Trump amayankhula ndi imeneyo. Ngakhale kuti ukuku awachina netowa sakutenga further decision chiganizo chopita patsogolo kuti tiyeni bwanji tingothana chiganizo chimene sichikubwerabe angokhalabe chitebe. Chifukwa chani chifukwa kuti Trump ngasana panga approve ndikuti sizingathekese kuti iwowa atenge decision inaliyonse. And guys, thank you so much. Aba next yangane is one of Afghanistan komanso Pakistan. Thank you. A number of additional counter-drone measures that will build on and expand and accelerate our ability to counter drones. Earlier this month, 9 allies came together along with Ukraine to support Denmark's ability to counter potential drone threats. I think this is a powerful example of the quick and effective cooperation that is made possible through NATO.